Prépare-toi à plonger dans une nuit de mariage pas comme les autres, quand la mariée croise le chemin de son beau-frère. La nuit du mariage, ma nuit. Les guirlandes illuminaient le jardin comme des étoiles artificielles. Tout le monde riait, dansait, célébrait, et moi, je souriais, la robe encore lourde sur mes épaules. Mais sous ce tissu blanc et ces serments murmurés, mon cœur battait pour un autre, le frère de mon mari. Je l'avais évité toute la journée, mais son regard, ce regard sombre, brûlant, revenait sans cesse me hanter. Je l'ai aperçu à l'écart, dans l'ombre du jardin, loin des rires et des verres de champagne. Sa silhouette se découpait à la lumière vacillante des lampions. Je sentais ses yeux sur moi, même entouré d'amis, même accroché au bras de mon mari. Chaque pas vers lui était une faute. Chaque seconde de silence, une brûlure. J'ai quitté la piste de danse, prétendu chercher de l'air, alors que je savais parfaitement où mes pas me guidaient. Dans l'obscurité, je me suis retrouvée face à lui. La musique lointaine vibrait encore dans mes oreilles, mais entre nous, c'était le silence. Il s'est approché, lentement. Sa main a effleuré mon poignet comme une promesse. Nos visages n'étaient plus qu'à un souffle l'un de l'autre. J'ai fermé les yeux, prête à goûter l'interdit. Mais un éclat de rire bruyant venu de la fête nous a interrompus. Je me suis reculée brusquement, haletante, frustrée. Ce baiser manqué allait me consumer toute la nuit. Je suis retournée dans la salle, j'ai souri, j'ai trinqué, mais tout sonnait faux. Je ne voyais plus que lui, appuyé contre une colonne, son regard sombre accroché au mien. Il me déshabillait des yeux malgré la foule, malgré ma robe blanche. Chaque instant devenait un supplice, chaque geste une attente. Je savais que si nous nous retrouvions seuls encore une fois, rien ne pourrait nous arrêter. Cela arriva. J'ai quitté la salle en silence, traversé le couloir du château jusqu'au jardin désert. Il était déjà là, comme s'il m'attendait. Cette fois, je n'ai pas reculé. Ses lèvres ont trouvé les miennes avec une force contenue trop longtemps. Le goût du champagne se mêlait à nos souffles courts. Ses mains ont glissé dans mon dos, froissant le tissu précieux de ma robe, me serrant contre lui comme s'il voulait me briser et me protéger à la fois. Chaque caresse, chaque pression de son corps contre le mien effaçait les serments prononcés quelques heures plus tôt. Sous l'arche de fleurs encore éclairée, il m'a prise avec une intensité brûlante, mes mains accrochées à sa nuque, mes jambes tremblantes sous la dentelle. Je sentais chaque mouvement résonner en moi, chaque frisson m'envahir, chaque gémissement s'échapper malgré moi. Dans ce jardin, j'étais à lui, totalement, irrévocablement. Quand tout s'est apaisé, je suis restée blottie contre son torse, la robe froissée, le cœur battant. Au loin, les invités continuaient de rire, inconscients. J'avais franchi l'interdit le plus absolu. Et pourtant, dans mes veines, je ne ressentais ni peur ni remords, seulement la douce certitude d'avoir enfin trouvé la passion que je cherchais depuis toujours. Merci d'être resté jusqu'au bout. Un like et un abonnement m'aident énormément à continuer.